Karen Rut Konráðsdóttir og Ólafur Birgir Vigfússon reka gisti- og veitingaþjónustu á Þórshöfn og hafa gert í rúm 20 ár. Hjónin búa ásamt 3 dætrum að Syðra Álandi í Þistilfirði þar sem þau reka sauðfjárbú. Sagan byrjar kannski bara með foreldrum mínum niður á veitingastaðnum við höfnina sem að þau settu á laggirnar 96 og ég vann þar með þeim svona fyrstu árin. Og þessi staður er ennþá starfandi og hún ganga undir ýmsum nöfnum, heitir núna Báran. Þau voru með hann í 7 ár og það var rosalega mikið að vera hjá þeim. Þau lögðu mikið upp úr að vera með lifandi músík reglulega. Voru með mamma var alltaf með heitan heimilismat í hádeginu. Var með mikið af mönnum, föstum, sem kom með alltaf í mat. Og bara það var allt mögulegt á boðstólum hennar. Karen segir það hafi verið eins konar tilviljun og hún hafi farið út í að reka gistiheimili. Þau hafi keypt gamalt hús sem afennar og amma byggðu á sínum tíma. Og við maðurinn minn keyptum þetta og byggum neðri hæðinni. Byrjuðum með 4 herbergi uppi. Og svo svona bara fundum við bara eftirspurnina. Það var alltaf meira og meira þangað til að við þurftum bara að flytja inn í sveit. Við þurftum allt húsið undir gistingu. Og keyptum svo annað hús og breyttum því líka í gistingu og erum núna að gera upp 5. húsið fyrir gistingu. Vonandi tekst okkur að opna það í sumar. Aðsókn í gistingu yfir veturinn hefur aukist jafnt og þétt síðustu ár og bjóða þau nú upp á gistirými fyrir 35 manns í 5 húsum. Þau hjón ásamt elstu dótturinni hafa rekið N1 skálan á Þórshöfn síðan 2018. Það er svona svolítið öðruvísi, það er svolítið at. Hérna er þetta meira svona rólegheit, bara þrífa milli 12 og 3 og taka svo á móti gestum. En þarna niður frá getur verið alveg skemmtilega mikið að gera. Og þú tekur með þér þessa hugmyndafræði mömmu þinnar að hafa svona heimilismat. Já, okkur fannst ekkert annað að koma til greina. Það er búið að vera, við vitum bara eftirspurnina eftir því. Það er svo mikið af mönnum hérna á ferðinni sem að koma til að vinna og margir bílstjórar og við erum svona meðaltali með 25 til 35 í hádeginu alla virka daga, nánast allt árið. Er aldrei vandamál að finna hvað eigi að vera í matinn? Ég segi það nú ekki að það er alveg stundum svona pæling seint á kvöldin bara hvað eigum að hafa á morgun. En það reddast nú alltaf sko. Njótið ekki góðs af því að þetta er sjávarplás? Jú, við erum náttúrulega með fyrsta flokks hráefni, vil ég segja, í öllu. Við erum með bara okkar eigið kjöt líka frá sauðfjárbúinu og við fáum fisk bara beint af bátunum og við snyrtum hann og róðflettum og pökkum sjálfar. Þannig að við gerum það eins hagstætt og við getum. Já, þær mæðgur bera reyndar hitann og þungan á rekstri skálans og verkaskiptingin er því nokkuð skýr. Já, ætli það sé ekki svona nokkuð negin, það bara verður að vera þannig. Ég er bara með fingurna í einhverjum ákveðnum verkum og konan og dæturnar eru með eitthvað annað og þetta þarf bara allt saman, svo þarf þetta bara allt saman að spila saman. Þetta náttúrulega bara geta verið stundum gott saman en svo getur líka verið árekstrar á milli sko. En þetta er bara að þjappa saman tíman og láta allt ganga upp. Ef það er ekki brjálað að gera þá bara finnum við okkur eitthvað að gera. Þetta er búið að vera svolítið þannig að við bara improvæsum og alveg sen ég man eftir þér þá hef ég verið að tala við túrista og bara reyna að blanda mér svolítið inn í þetta og skipta mér af og það hefur algjörlega borgað sig. Voruð þið að sjá meira af Íslendingum heldur þið hafið áður? Já, ég man ekki eftir svona sumri þar sem við höfum séð svona mikið af Íslendingum. Þetta eru aðalega bara túristar sem að koma til Íslands í eitthvað 3. eða 4. skipti eða eitthvað sem vilja svona skoða eitthvað nýtt. Þú veist, fara á rólegra svæði eða eitthvað svoleiðis. En núna sáum við Íslendinga alla með áfellísunum sínum og húsbílum og svona. Stöðuleikinn hjá okkur við erum alltaf með hádegismat. Við erum alltaf með hádegislaðborð á virkum dögum og við fáum til okkar alls konar vinnufólk á svæðinu. Það er náttúrulega Ísfélagið, rosalega mikið batteri og við fáum mikið af fólki þaðan í mat til okkar. Og svo er náttúrulega framkvæmdir hérna hinum megin, þannig að við erum að fá þá í mat. Fjölgun ferðamanna til norðausturhluta landsins hefur verið stöðug og munar að það er flug til Þórshafnar sem skiptir æ meira máli.
Sko það sem að gerast núna eins og með útlendingana, að þeir eru svona að fara að sækja meir út á jaðarsvæðin, og sérstaklega þeir sem að koma til landsins í 3., 4., 5. sinn, þeir að færa sig alltaf lengur og lengra. Þannig við erum mikið að fá fólk hingað sem hefur komið mörgum sinnum til Íslands. Fólk ekki endilega að fara alla þessa leið í fyrstu ferð. Það byrjar kannski næst höfuðborginni, tekur þann hring og endar svona svolítið hér. Við erum alltaf lengst í burtu. En á þá ekki þetta svæðið alltaf mikið inni? Jú, við hefum alveg hellinginni, sko. Þetta búið að vaksa mjög rólega, sem í rauninni bara gott líka. Já. Þannig að við erum að byggja okkur upp í rólegheitum. Já. Ég held að það sé mjög vænlegt til árangurs, svona til lengri tímaleiti. Eins og við erum að stækka hérna hjá okkur og það verður mjög skemmtilegt að prófa nýju sjoppuna í þessu umhverfi. Það verður svo mikið að gera og það getur bara orðið fótur og fit allstaðar. Já, við erum náttúrulega með gistheimili líka og ég aðalega svona bara í öllu. Ég stekk inn það sem að vantar, þannig að við reddum okkur svolítið þannig. Hvernig að vera svona fjölskylda? Öðruvísi, ég þekki enga aðra sem að tengja þannig við mig af því að maður elst upp í þessu umhverfi og náttúrulega bara unnið bara síðan ég man eftir mér og verið dugleg, náttúrulega líka dóttir bónda og maður gerir svolítið bara svona það sem maður þarf að gera en þetta rosalega gaman, ég hef lært alveg gríðarlega mikið á þessu líka. En það ekki hægt að skilja við þau án þess að nefna rúgbrauðið sem þær mæðgur baka og selja til styrktar íþróttastarfinu. Það mæltist bara svona vel fyrir að það var bara ekki hægt að hætta. Fólk spyr bara endalaust með rúgbrauð sem bara gaman og svona að þessu tilefni reiknaði saman í gær hvað við erum svona sirka búin að baka mikið rúgbrauð síðan við byrjuðum. Við erum komin yfir 3 tonn. Mjög gaman að segja frá því. Trúður þessari tölu? Nei, ég reiknaði þetta nokkur sinnum og hringdi svo í dóttur mína. Sagði ég væri fann að efast reikni hæfileikana mína og baða hana að reikna þetta. Hún fekk sömu niðurstöðu, þannig að Þið klikkið ekki á þessu? Þetta slatti, sko.